gentega so ikaranste umanyete a commission ya IEBC of course igekoragwo na Wafula Chebukati na kere commission kose commissioner orase kiombi ya IEBC kero yomo na abugate sababu abereto na ndi nari mandated komanyanga inki ekiombi ya IEBC kegokora ntakete nkwira ni maega kekero giech campaign nkwaroche nseme yamo ya siasa na ndi ngotatemina bantu botambe nga umwana siasa tiagotegerere kia gukwana tegerera kiria atari gukwana wetera asikiria gukwana nkwaroche nseme yame govamia IBC especially Wafula Chebukati bako batebinga usijaribu hii maneno my friend ukarore nseme ndi kuigerera sana IBC. Yes, I saw it. Mugano inora sepechi akani weke pechi gatano ngana kikunsana ko gendete ko neki waseke umbeki ya IBC mense ya Kenya kiro mundu na gwato usuri wo kwenda seke gambiro onye kabwate onye kabwato borori bo kworo kinga kero kende Arsenal bintu bitali boronge ebigambiro bire biasi kabisa. True. Ase headline ya gazeti ya Taifa Leo, Ruto aweka historia. Ruto aweka historia. By the way, Daktari William Ruto deputy president yense ya Kenya yolimo president yomo chole iga Kenya sobo choli bwere tetale 9 nigo ale omurayi omutangani bwense ya Kenya oyo temetelimo na gutangaso ne kiombe ya IBC kobo mubui na ende Ruto nere deputy president entangani nse katiba ya Kenya yenye ya 2010 na kibaga tenga bano bekire history nonye na bolende obumo bwazimio kuchibale ko gendeke gambira singinjokero kende yo kuchikwamiria machivu ayara ligwa ne kombe ya IBC ya monyora William Ruto kale na mbeye mona koraliwa koba omurayo mochore wose president elect aiga Kenya. Roboti lori chinguru sana sepechi ya kabire gazeti ya Taifa Leo. Asepeji ya kabira senga seti ya The Daily Nation nkoro kibalinga na kiensemeli ko ensemo ya Kenya kwanza yekura una murayo mochole William Ruto na bwe gona ensemo ya Azimio la Umoja wa Kenya kura una Raila Odinga ngana kibacha kire kwarigania chigonde chiabo especially abantu bali bakiru chikura buna babunge na baseneta ngangora chikoywe birugo getekera bara chikwira na asechi bunge chiabo maiga yogotiani kwabo at the same time muganondora sepechi gatotoke ngana ki speak go chigo choro especially as National Assembly because yego tebekana ngo bo Azimio la Umoja kolengana nechi numbers na ndiko ko mutegero musubati Martha Karua karobalenge gukwa na alia KISII mu Chinero bago tebanga no babwata babunga abanga as National Assembly na ki speaker nga yeji go choro nkuru mulengo giyo Kenya kwanza kozana Azimio la Umoja Kenya kwanza bachakire sabali kero kende yokoruta ndobi yake emiosi babekire eketa yali mbaro ba independent ba soide nsemo yabo na ndekero kino nyabago jikomane jikonyora bake lirolio na babara jiko komane jikonyora no eno omonogeli ibwe bunge because omonogeli ibwe bunge naro winge njo sana nganze mokia go chikorua yes especially aso gweti wa which bill getenko aroche gentokia bete serikali yebono ya gochigosoka se bunge yabake goeta nze ya Justin Muturi ebintu binde bigweti kubwana katika tieli oroche lakini giaiti kune chinguru kebe kirongo koba nkebwata babunge baisaine no mo speaker asepechi ya kabere boigo ne boto roboting Nairobi Metropolitan Services NMS onye igobono ya tigaire amaboko yobora yobo county ya Nairobi gosine chikogendera oste kogendera lakini igwa Johnson Sakaja gotabanga ideri chikogendera igo chikorusi waroro actually geta kireko ba chine chigu izara gete Mike Songa bwato geto chese national government I think ka koleta bo kolengana nere ga maitata bwate deputy ga ingeretu wake kolengana nere ga tebete nga ingeretu number 2 igata geta konywe you see that's the language used tinga ga tagete anyare go konywe ne serikali ne Quran these ministries lakini and I think igabe geretu nere tingirige tata chite ko realize wango agachikuoga baadaye akanyoregere kobeke signature mpaka no you remember ko tebanga minge na bete intoxicated na lenge buya kanya na nyule gento getekero ngo chigosaini webite bina maitengi kobeke signature kwa sisemi kitu president Karosi genteke ko kunga NMS but honestly from where I sit NMS imefanya kazi jijini Nairobi hususan ile jamaa anaitwa Mbadi amefanya kazi ya ziada kweli right asepe chini bwato roboti goronga ngakibono omurayo mochori bwense ya Kenya Daktari William Ruto bono
ara chikoboke nende BBI BBI ekerugo kia Mudavadi BBI rakerete at the same time aba waziri gochigokwana ase bunge negento gagotebekana kiarenga ase BBI eria kanete so nabara jiko yiora robotiro ase pechi ya kabire boge gazeti ya Taifa Leo mugano nora ase pechi ya gatano limo gengana kiomurayo mochore wense ya Kenya William Ruto litkuri goraro kanete okoro kianga is already in control no etarati ani gugosoa bisi nega yoko kolege karalia chinsebo chiri chia Karen amuna abajumbe bali bonse baba bagachorwa gwetera somo kwa Kenya kwanza abwa sate betekekanga ereta bugati time to west kazi yanze kupangwa mugano ni gora sepeche gatano limo asenga seti jega sepeche gatano kabire nkoro kibale chinambanga na ki deputy president ya kora kurwa se chinsemo au bakolengani ne chikura ba bete bagwakirwa umwaka 2017 karo barengamo na Uhuru Kenyatta ngayiya baga komenta chikura ngayiya baga gosiri chikura gete mugano ni gora sepeche gatano kabire ahora boti urugwata birendo ra sepeche gatatu gazeti ya Taifa Leo buna omo deputy president gose omurayo mochore bwense ya Kenya Daktari William Ruto atabiringa tabuga tinga kinaenda gochia gosiria igemerimeta kirego chaka AMSM no arenga ali Karen na bali bonse babu akuru ensemeli ya Kenya kwanza epeje kumigaiga ekiama kia ANC Amani National Congress gekora bona Musale Mudavadi bona nige gotebekana nganigo kia moire chinguru ngachie koba omo prime cabinet secretary ase serikali ya William Ruto nyego chigutianibwa yemaega ibagatebanga karo baigwete Raila Odinga gukwana muino akorifatu Kalonzo Musyoka nga chief cabinet secretary naruba kamoko bakamotebinga twagwanjire bono wegentekyo at the same time peje 10 dosinko mulekerere gento getekere very interesting serikali yeye guchigosoa bono ni chigutware keroko kirikyo kia a cabinet administrative secretary yani chief administrative secretary inyorange genteke kia bete created na umurai wense ya Kenya gochigosoka Uhuru Kenyatta elinde ko bae byegwa bali babete bakurwandira serikali ya Jubilee lakini mbaira birogo igenteke kagambiro ketukutirare gatebanga it's not recognized as a constitution attorney general akagenda kabeke appeal as a court of appeal kine kinkirana chwa kuikabono limba begetuo mbachiko gendera kobo igende kigendera tekulire liwa senga city ga CPJ 10 ngira bwatinga Daktari William Ruto ngakiara chiko kwa mu akrosia serikali yae batimbane genta ekegera na mbane gentoga bana enteke ngiri korusiwo igende kige kubwati ekero osakoligeria Kenya kwanza ngakine na kuboletinga azimio la umoja wa Kenya just in case baire serikali abantu nabange sane birogo ngabujigoro de serikali yakorosi birogo so the same way Kenya kwanza batakenga ne birogo bakorosi na barumba korusieke ikegera na kikebwata mabagana inde lazima batake korosi birogo gete kiagera mabwata banta bange sana bangetisi konga ibago chikogenda abandi labagabana baba bakubu nini tusubiri tuone kutaenda namna gani se pechi ya kane gazeti ya Taifa Leo azimio la umoja wa Kenya bagotebanga goseba asingirere gotebanga bado mapambano yanaendelea mpaka banya wale haki yao yere buyati gabaenda sekigambiro ikena kibwata chinguru cyoko gayana the same time ikimbia IEBC wetera omonyakero wa Wafula Chebukati yatenenirie chikura chirie cyero chigwa kwimeye county ya Mombasa na Kakamega wikachinga kitamanyiriri gwikabono ekero murwandererie wekero kibugaba ni me county ya Mombasa wetere tikiti ya ODM Moroke Abdul Samad Nasir ayiragire kiara gosaragire kiara kyombegia IEBC asogotenenia na gwachererio bochori obwo Raila Odinga kagere konyora chikura chinyinge sana pejia mugano ibuna gwateba muna batene chikura naenda se chi county chicha Mombasa na Kakamega ni gora se peje 10 peje 10 kabire mamulekere to mugano gengana abantu mbale baba gokora emirimo sana se Kenya kwanza guikiranga mbaka William Ruto akabaga kubuwa chikura chiria baga gakora liguna chira cyone kyombegia IEBC mukwanere Johnston Muthamo yoro munyakere gobwe kiama kia UDA mukwanere David Ndi mukwanere Dr. Irene Asienga mukwanere Davis Chirchir mukwanere Mr. Eliud Owalo
igati abande mukwanire uyo kabiro mu governor wa county ya Turkana uyo korukwanga Josephat Nanok batebanga baba kubekera niye metuange kabisa rinda kone kyanga banyorero bubui mucho moteli mugano ini gora sepeji ya 12 asenga seti yeiga ya the Daily Nation. Sometimes siasa na benga betting korondo kera Josephat Nanok kera rosti beti yae arisigeti kubekera Kenya Kwanza lakini gavana yawete Turkana ya kiamaki Turkana igora aliyetinda amanyangia makia tutarudi na hiyo statistics by the way tuligere lakini Kenya Kwanza ni watu gavana bange sana bange kabisa company ya no sorry not a company really asepeje 14 dudus bagotebage ngaba science na ende ba discovery kerusie ke ya COVID-19. Oh my goodness gekoro kwanga Centaurus iye ikira sense ya India bagotebanga gekare koranda muno lakini bageneta gukora research koranga na nkibagwa advice ekiombe kyobo chenwe nsengi makia World Health Organization kenyale gukora. Okay. Anyway, asepeche gatana watoto gani yenye za tokonya nyasaye asepeche gatana watoto gazeti ya Taifa Leo echancho ya malaria nguchire go chaka koro isigwa linde baranga kiyo chigokonya abantu ende babekeru chichancho malaria tebese ko bwa chinguru inyuranga ba science ba one of the scientists balinga se vaccine yi ya malaria no mo Kenya yomo. Anyway, Wakenya bana wanajituma sana. Lakini ngo wara appreciated. Asinchira ya bwenelete. Utakura ratiga ba science. Aba ni acho kibaitoboka. Naona lengerelia bu. Anyway, katika tienga seti yega muganore giganga kimungwano yomo abakagotenana ne kiama gya Jubilee kurwa se chinsemo chitandarwa na inda gachoru ko bomo MCA gati abantu bande bonsi batenete gwetera se kiama kya UDA weka kapenya bwana katika tienga seti yega pull out ya DN2 lero bamurekereta mangana yobwaga chinke kugara chinyomba chinyinge chicho chiago kana especially chirichigenderete kwaga cyo cyuma obwente gutumeka nini ebintu ino bimurekere katika tienga seti yega ya the Daily Nation mwancho motegereri 4 color mistakes to avoid when designing your house. Ngano ino murekere boiga se pull out yega ya DN2 asepechi komi gazeti ya Taifa Leo oyo tenereta mangana yoborera nibwa mangana ase state house nga Kintambeli Njiru igatebirenga endoto ya Deputy President Dr. William Ruto yokora ense ya Kenya ya chagete omwakeri we mochimiki anda na merongo kianda ngonkara chagete kolengere ligoro yoborai wokora ense ya Kenya the same time omonto na mongwana narega igoyomo uri gutumike gurubaro kerako na gutara chichukwa chia ichonsi igare go kobekwe gurubaro igoro nabasaye bamwimo kigoro magukwanira abantu mari na korete ko mu MCA ko risemo chia kwara alia wati no rora sepechi akabira the same time mo bungo mochore we constituency ya Kimilili moroke Didmas Barasa by the way na geto mulendi boyo ko igekero gekyo Brian Olunga akamwaka risasi ato ketenga alikuwa meto motwe ngendo kirerete rego bleed mono go sego iterama go etia manyinga mange ekaira rego sirio mabwa ekina kya ngende tengate na tango matuko 10 naroche muntu getali gete meme gete Facebook igora tebanga the tragedy ya Kenya nelinga he will be sworn in he will start working as a member of parliament atakula mshahara wake kawaida lakini mtu atakuwa kaburini tuesha kufa tu atakuwa amekufa mededi the tragedy of being tu mededi in Africa tukalima tikia majitikobera ya babo wino neke au kialengera kini babo wino was lucky enough DJ ya fall tachi tiko sirimu mabwa ya bakarosia uko iguanana ni familia ye ikaenda sawa inse ya North Korea dudus etagete gutia chora chimisa yalike kangango chitest yere inde ibe sana inse ya America ya imukiri orogondo igoro babwateranira mo nense ya South Korea linde gotema ko bakania ngamo basa gutia chora binte biko bitest kiagambi gwata madhara mugano ino ora sepeje 30 asenga seti yega ya the Daily Nation. Nibi ashara mbitangasira ibinge sana time tusunubwate kende turaenda sigo sorry
ase gochakire pechi ya 13 wiki pechi 15 bunere botamba ase gazeti ya Taifa Leo ngokwana baramangane Kiswahili getabu nindo chega gacho chozi la heri tumbo lisiloshiba gati binde binge n'abanyangongo bari bege Kiswahili no barakina alabini wala kina bitugi matundura n'abandi abange yagendete kwereraga iga obuye bwe Kiswahili na gero kende kerora bwati no mwanafunzi na bora nyara ko bagokonya kasi nchira ya mogose yende timanye tigose yaturi chikosori dudus sega sori chikosori nabagosoria timu yao ya Manchester United ya bwa to monyogiro sana mu chando bwa to monene ekero korwega Kenya Patrick Matasi goalkeeper ya timu ya Tusker igata gete kwa igwe kone timu ya Kenya Police na ende mbada ze kumulika bakobonya nyimbo lakini Tusker bakanira batene gukaba weni be sign asenge njere TBT tiwayinyore goalkeeper ya moya kurukunga Francis Onyiso mwana jeshi ulikuwa kere timu ya Ulinzi Stars ni akeli yemekoro Matthew Otomax owino ale gonye sigara kadageti lakini kila kanki go mokongu sana olenga tikine goalkeeper ya renge ya goal is it goal my FC Leopards yakabwatire mono na raitete birabu goyeta kolengana buna ale kugorwa Matthew Otomax pakanginyore tengwero ko Otomax rimo na gakiro mpira kale lakini ekero nago ke kiara gyo kugoronga tigo mupira by the way ogabwatoka ojon kembe kerombe ke top and shoes kiara ndolenga ngembangire yake enwe mogano bune timu ya Manchester United igenderete kulira nse ye table ye keminano kia English Premier League no murekerega igase bagotebanga a future ya Cristiano Ronaldo ase timu ya Manchester United nechikomanyekana yakere timu yegendete kwebekirania linde gochikororanga na kibago chiwe kwamura ayande egasero mbatomanye lakini inyoranga backbench kengote barenga iskuru kwigurukirwe cyakare tskuri rero mu waziri w'isemi Professor George Magoa ndo kigagote bangabo abayibuli mbabasa gutwara baba bondo bonsi abana no bagwika iskuru bya toso edondo semi kitu totaragenda dondo mugosori nari benzi ya Ghana agakoro kwa Asamoah Gyan nakagere uchikwira na sege kosige timu ya Ghana uchikonye timu ikogosori ya asichigosori chichense chikikolekana imeyense ya Qatar baadaye mwaka huyo jamaa alicheza mpira sijui ilikuwa World Cup kile ya renge bwana Asamoah Gyan ndugu yake anaitwa kuna ndugu yake anaitwa Ayu is it Andrew Ayu si Ayu bali nabangao Ashavina Ayu na Andre Ayu bali nabangao bale batie timu ya moya kana kuna jamaa nafikiri na wale unawagwa kirakana okay, those I think they are you brothers. Yeah, okay. Na wale chindunga tengoyo. Oyo na wale roli arabweka. Warabweka. Utukutete penalty nginyorete yarengo cha goje qualifier Ghana kwa so semi final ya World Cup. Natenga tika kubwate mangane chiko sorry by the way. Natenga tika kubwate mangane chiko sorry. Isikweni kwa sababu ya Man U bana. Hapana si Manchester unacheza boli. Imanye tembu anje mpira. Lakini I think ira na kan inkomo ganon kia gatenga chankaira na. Whatever that makes you happy, don't leave it bana. Anyway, wacha tuende kwa dondo. Yatoa na zidondo. Vitegeni Kilifi. Nataka kukuira Nyagachoga Kericho. Kinoacha kupeleka Kilifi. Vitegeni Kilifi. Mungwano ya Momo Sae. Akaroro musubati gete imeya Vitegeni, muchu yo Vitegeni utoka ime county ya Kilifi. Keraro munyarukoyo akamwancha. Ekera mwancha egabidi aliye mbinu ngakiago chikomonyora. Kabeke mikakati agaikaransa kalengera likabisa ngakiago chikonyoro moise koyo elinde banyara kwa bagukwana aroro gusebya kerengere. Amoti ya kerengere kyaro usul na gianche. Sena kegole. Usinkugule kakire. Omongwano roga tukete chinderu. Ebomba. Chinyinge. Ibe itaja kugingera completely chenge chintambe sana agachia kanyoro moise ko one time kamukwanera kabisa mugorera matayana moise akatoyi moise ko linkwanje kabisa naende nanya kumira na munyarukonde buyase lakini aye naye nanchire and they love you and this is a true love obono bwanje bwekene ndagitonye gene igo agonya banyagara jinde runa bojiro je kairo na jire kumbe omoise koyo bwanchiro mu muroyo
lakini tanje tinderu akamotebiga na agwanchire 95%. Lakini the remaining percentage yego chikoba completed net condition ya monye gukunyikerania ogenda ogingere chinderu ichonzi pi elinde tokoraki tochake sema kugenderere kerengereria mungwaro lia gature ko mutu wake akagororokia akamotebi ngakoranje inderu itingo gingera pi oya Igora chiotige irorio nera kamadeyo toko gingera ina igora chiotige ni fight ya kamatebia ene swagi yane chinderu ichinche na bonde igo so onye toko ngancha chana nayo kabisa oma yede bagatika na igo olia kagenda but one time umuisi kulia kagu mungwano uli nyomiro musubati gete akataka wesokia atikosalia enyomelia matenga inche mungwano nere nganjete lakini gangete kugingera chinderu agante bimo time asi alete busa akagenda ini bantu bakamotebi nga we aliharibu bahati yako bahati yao no yeligia segeka oko enyora tali bono tigano mungwano ndagendereza bali yaye Munyaruko liko ikabono nebirerali abayenga abuna abantu abanga tanya konyora no muntu kumudeni ninjira mbali nere ko munyakie nigi hata chande gete ikabono yako kitupa my friend akakangilie ntekera kurakwa an opportunity comes once in a lifetime and once you lose it no tanya ko endelea recovering it will be a process ntongere kwa tete ko kwana ntongere nata gete ko kwana kireiga gekwane tibue sige kase gento Tiao sagata tu no el día quería corao todo ese bue sige ka I'm sorry tibue sige kase gento tali konyara tibue sige kase gento tali konyara e model nere yachire yoko twara chinderu lakini to basa wesige kagoso onye to kumanyanga na kyogo observe hygiene ye chinderu ejuta tugotuga nada te kwera se quiera na manyanga onye to konyara because onye to konyara gosibi chinderu ochichanwe buya ochibeke chibe presentable tigana na chie kiagera urasa kugaragaria abantu no onye netukia thank you very much onye to kunyara ku maintain etukie nene inkio kuyebunia sometimes ugo etie gezike ege chanunga warresa abantu masaba bajira maiso onye to kunyara ku maintain a certain hairstyle shave kweli kabisa sometimes ngingwa gara nyasaye mbiamono uchiri sieli mbwate igolere wikiagera bangane tukitingo nyara that's very true no nije tukina na siwezani nayo agiro maite ko maintain ya tukitimbwati ya maite ko maintain ya no maite height ya yeli ko maintain that is it the one I'm okay with no problem ndokoranga designer ya wanja ko tebetinga ene ngenjoko ginga height yetu kia ko baiga kore gambu yole because nje understand the problem yani okay that's very right so maintain yegen to konyara ko maintain tibuye sigeka tibuye sigeka ngode te kola kaluna kwaro che muntu gitakororeka no asa ko mubesa no ni chindaru eji actually abantu bale batobwatie shape yo muntu bwe chindaru asa ko bwe gentike ngao sa kweli kabisa Tiatokolera abwe nyorega seti ya Taifa Leo bwe manyeyo mananda manga sinchira yo wikera. Nyorera manga mulikira senga seti ya The Daily Nation litkulia Throwback Thursday. Mheshimiwa Steve Arika na baba seko ikaiga ara kera bantu bibe no mbiamono. By the way Steve Arika na choro ko MCA ase ward ya ibeno. Metafuta hicho kiti sana by the way. Yes, yego toka me constituency ya Yalibali Chache county ya KISII. And believe you mitgambana na nje. Steve Arika asama tukalinya sama okobana. Aba senere ko chikokolere kero gogete kenga kene nake it's true ko chare ga igo mwacho motegere to chiandale to kale chinkwa na chia masemo all right